Һуңғы ҡотлау хатыбыҙ Екатеринбург тарафтарынан беҙгә килгән. Аҡъяр ауылында йәшәүсе Айгөл Ғәзим ҡыҙы Харисова бағышланған ул. Ул ошо көндәрҙә үҙенең күркәм байрамын, тыуған көнөн ҡаршыланы. Һәм уны ошо матур байрамы менән һеңлеһе Дилә менән Азамат ҡотлай. Ҡәҙерлеләрҙән ҡәҙерле, яратҡан берҙән-беребеҙ апайыбыҙға тыуған көнө айҡанлы иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә, тип башлайҙар улар ҡотлау хатын. Бәләкәйҙән апайыма ҡарап, уға оҡшарға тырышып, унан үрнәк алып үҫтем, тип яҙа Дилә. Шундай апайымым булғанға сикһеҙ бәхетлемен, сөнки ул минең иң яҡын әхирәтем, кәңәшсем. Ҡәҙерлебеҙ беҙҙең йән тыныслығын, күңел көрлөгөн юғалмаһын, тормошҡа һөйөүең бер ҡасан да һүнмәһен, һүрелмәһен. Яңынан-яңы шатлыҡ-ҡыуаныстар өҫтәлеп, һәр көнөң һөйөнөстәр менән тулып торһон. Килер көндәрең салт ҡояшлы, тормошоң бәрәкәтле булһын. Наил еҙнәйебеҙ менән береһенән-береһе матур балаларығыҙҙың изгелеген күреп, бергә-бергә оҙон-оҙаҡ ғүмер итергә яҙһын. Хөрмәтле Айгөл Ғәзим ҡыҙы, ошо матур теләктәрҙе ихлас йөрәктән ҡабул итегеҙ. Тормошта ҡуйған маҡсаттарығыҙға ирешеп, үҙегеҙҙең булмышығыҙ менән һоҡландырып йәшәүегеҙҙе дауам итегеҙ. Ғүмерегеҙ бәхетле, бәхетегеҙ ғүмерле булһын. Рәхмәттәрҙе.